Tere hommikust kõigile! Rõõm näha, et nii palju inimesi on kogunenud siia Eesti arstide päeva teisele konverentsipäevale, et kuulata sessiooni, miks ja kuidas jõuda personaliseeritud meditsiinini. See sessioon on korraldatud Eesti nooremarstide ühenduse ja Eesti personaalmeditsiini seltsi koostöös. Ja mul ongi suur rõõm kutsuda esimeseks sissejuhatavaks ettekandeks siia ette doktor Sander Pajusalu, kes on Tartu Ülikooli kliinikumi geneetika ja personaalmeditsiini kliiniku juht ja Eesti personaalmeditsiini seltsi president. Ja see selts tähistab täna ka oma esimest tegevusaasta tähtpäeva.